Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na keba ni vakadromu siga nikua na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. Yau Mika Qalo. Elena Domoni. Alisi, ni bula vinaka. Bula ni vinaka tale na vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua, marau vakalevu ni rau yaco mai na marama rua. Na nodrau mai veitokoni tiko ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Au dau raici rau qo. Au dau gadreva meu dau lagata na nodra sere ni meimei na gone. Mai gaga voli. Sega, i koya na rua na yalewa rau laki tavau. Oi, oi. Ko na kila na sere sega? Na nomu de dudu moto. Sega, ia dudu moto. Rua na yalewa rau laki tavau, sa rau qai dudu moto. Sa dina. Bula ni vinaka tale vei keda na vale vei kemudou marama rua qo na gone ni vakarautaki mai yakavi vei kemuni na marama tina mai vale. Ia, vakavinavinaka tiko na Dredre Ga Mo Cegu ni drau yaco rawa mai ena yakavi vinaka nikua, nikua tale ga na ikaono ni siga ni kena qaravi tiko na soqo levu ni Fiji Showcase. Fiji Showcase 2026, vakabula tu yani vei kemuni kece sara wekada ni dau vata voli tiko mai, ka ni nanamaki tiko me ni na gole sobu. Ia. Ena vuku ni laki vakadinadinataki na veivakamarautaki. Waikoloa ni matai ni siga vo kei Tavua, eratou sa ladi sara tu ga. Sa dina. Ena dela ni stage ena gauna qo. Keitou mai. Nanuma de ladi sara tu ga ena Bukawaqa. Bukawaqa me ratou kama. O, dau dua tani ni ratou dau veivakamarautaki na mata ilawalawa qo. Dina sara, dina sara. Yabaki sa oti, vakadinadinataki. Yabaki sa oti, sa dede da qai rogoca. Io. Vakadua, vakadua. Nodratou vakatasoso, sa lako vata na lagasere qai matanataki na Vakadua. Ena vuku ni nodratou sa vakatasoso tu na wekada. Na gauna mada ga eratou lade mai kina i liu me ratou mai danisi, eratou lalagasere tiko qo. Io. Eratou lade tale mai, eratou na tiko mai muri me ratou mai lagasere. Right. Vaka me ratou va groups tu eratou, e? Io. E sega vakadua ni veisau na rorogo. Na domo, e? Na domo. Dina sara, dina sara. Totoka vakaoti, era marau tale ga na lewe ni vanua, rua mada ga na marama, au vakasamataka rua na marama ni Naitasiri. Io. Rau qai lade i cake. Right. Qori, qori, qori. Sa lailai vei rau na tiko i ra, rau vinakata me rau lade i cake, me rau lai danisi sara ga mai na stage. Donu vakavinaka. Da vakavinavinaka tiko na talent vinaka, na vakabula tiko na koro vakaturaga Tavua Levu Tavua. Na saga, sa kaciva na qase. Io. Waisale Vuniwaqa, senior sa tiko qo vei iratou na gone na talent. Sa lai soli tale tiko na talent ni lagasere, na nodra vakavulici tiko ira na gone. Io. Ena vuku ni talent ni veivakamarautaki. Vakanuinui vinaka tiko yani na marautaki na yaua sara ga qo, kevaka o vodo tiko vale mai ni basi. O gole tiko na arena, vakawari, baleta na 6 ki na 7, o ratou na vakatara tiko kina na mata ilawalawa qo na Waikula ni matanisiga vou kei Tavua. Vakadua, vakadua ga ena dua na yabaki. Na kakana, sa vaka, eda vakaciriweli ni da raica. Right. Ni o kemuni marau ni weli titi. Weli titi ga! Na tu. Siga levu nikua keitou vakaitavi tu mai na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Mana tolu kei na veimama na tolu ena yakavi nikua. Vakavinavinaka vei kemuni na yaco tiko yani kina na lelevu na nodra laki vakadinadinataka. Ra dau rogoca tu ga na Dredre Ga Mo Cegu ena retio. Ra sa qai sarava sara ga e matanavotu ena kena mai vakaitavitaki tiko ena dela ni stage ena siga vinaka nikua. Qori yani vaqo, qo vaqarai marama tau qo. Sa lai tu o koya va na nodratou booth na cava ya, ko na ka ni sa via lai vodo tu iko va na octopus. Octopus me, na kere ra. Au sega ni dau vodo na ramulili. Oi, na cava? Au na bula taucoko. Io. Au sega ni dau vodo na ramulili. Right. Au dau scared of heights. Oi. Sa dina. Io, au dau sega ni vodo na ramulili. Sega na stage, sega ni ka, e tu ni muri. Na noa tale ga au gone ni Vasigalevu, au siro tu yani, au lai vakayagataka tu na nodratou veiqaravi na tabana ni Fiji Election Office. Right, right, right. Sa yali na noqu card ni vota. Mani gole tu yani, lai ki qaravi tu. Totoka na veiqaravi, baleta e sega ni kania na gauna. Io. Ni vaya e totolo tale ga na nodratou veiqaravi. Eratou lewe levu mada ga. Noqu lade oti ga mai, e sega mada ga ni 10 na miniti na noqu qaravi, ena sau tara tale na noqu voter card. Sa dina. Sa oti ga, au sa lade tale ni sa na dua, ratou register. Na free screening. Right, qori, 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 qori. Overweight. Qori. Ei, overweight. Sega, o kila, e maca beka na batiri ni nodratou scale. E maca, maca. Scale, scale, sa tu batiri. Batiri na siga. Sega, o ratou vakatawa tale, batiri. Keitou lai vakamuria na nomuni video marama tau. Io. Keitou lai vakamuria tale, me lai laurai tale na nomu file. Right. Qai tukuna o koya na vuniwai ya ni na scale ya sa lai cici vaqo. Io. O koya sa lai tavutu tu, qai sa lai vaka me sa lai damudamu tu. Au taroga vei vuniwai, na cava na kena ibalebale ni sa lai damudamu tu vaya na needle? Tukuna o koya kevaka me galala tale vale ya. Io. O koya toso tale. Ragone! E ka me da na qarauna na noda kana. Io, dina. Da vakavinavinaka ni ratou tiko tale ga na tabana ni Seiprema, e? Io, Seiprema Foundation qori. Ratou veivuke sara vakalevu. Nona ka ratou vakasalataki au kina. Io. Na noda calculate-taka na keda bibi, e? Right. Na kemu balavu, io, minus 100, ia e dodonu me na solia mai na kemu bibi dodonu. Dodonu. Io. Io, kemu bibi dodonu. Right. Vaka kevaka 176 na kemu balavu, io, minus 100 na kemu bibi. Bibi, 76. E dodonu me davo tiko ya na 70. Sa dina. Dina. 76, vaya. Right. Ia, e veivuke sara vakalevu na noda kila ka, e? Na vuku ni noda tiko bulabula vaka tale ga kina. Io. Kakua ni guilecavi, vananumi siga Vakarauwai qo. Eratou na vakayaco heart screening tiko vei ira na gone. Sa dina. Free. Sa i Prema. Sa i Prema Foundation. Ooh, sa yawa sara ga. Ke ni vaqara tiko na nodratou booth, eratou tiko sara yani muri. Veivolekati sara ga vata kei na elections office. Sa dina. Io. Kakua sara ni vakaweleweletaka. E sega ni saumi. Au raica tiko dua na booth e tiko kina o mataka lailai Sava. Io. Ko na booth ni vakabalavu tiko, au raica kemudrau tiko mo drau ulubalavu mada. Oi, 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 tiko tale ga o ratou, o ratou sa na volitaka tu e balavu tu uludratou. Ko gona? O ratou vaka me ratou sa bolo. Ko, o raica tiko o koya e vakayagataki na waka ni kau, e? Io. E vica na waka ni kau, na drau ni kau e herbal, e? Io. Koya e. A yawa sara? Yawa. Ko mada ga qo kevaka e so vei ira na tavaleda mai na koro sa darama tiko na delavu. Io. Ko sa rawa ni kau sara ga. Io, ia dina sa rawa ni marama taucoko ni koya ko tiko vaviti. Io. Ni na bui ni ga me dabe vei na kevaka mo qai boroto iko vana waiwai ya. Io. O, iko dau taubale vaqo. Vunibaka, vunibaka. Sega, kevaka mo taubale vaqo i Mark Street. Io. O iko mo sa na dere kece ga na lori. Sa na kece ga na lori, sa na lori. Sega, o keda vakavinavinaka vakalevu, so keda drika tiko. Right. So sa tukuna sa veikoti ga mai cake. So, se bera ni dodonu me veikoti na iVakabula. Io. E sa baleta ga ni levu na nodra vakaisala ni se gone. Right. E rawa ni na gole mai, mai lumuta kina na ulumu. Me rawa ni na tukuna, e sa me nono, e mata tukuna o ratou. E rua ga na macawa. Oi. Rua ga na macawa. Sa rawa ni tubu tale na drau na ulumu. Ko gona kakua ni vakaweleweletaka nikua na ika6 ni siga. Oti ko na siro sobu tale tu yani, me lai veitomani tale tu yani vei iratou na matasere. Sega wale ga oya, sega wale ga oya. Io. E tu tale vei iratou na wainimate, kila ni vakilai tu ga na draki batabata. Io. E so e osooso tiko na qara ni vura, na domodra era kava me kavakava tiko. Io. Mosi tiko beka na ulu. E dua na wainimate. Warusi. E dua na wainimate e tiko vei iratou. E boroya ga vaqo, iko na qai vaka mo boica cake vaqo. Right. E curuma cake sara ga na nomu nostrils qo, kauta cake vaqo nomu qavokavoka. Right. Boi vinaka, boi vinaka na. Vakadua, spinal cord vakadua, na veivanua kece na veisemaki kina na sui. Ena yaco kina na wainimate ya. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Set, eh? Oh, everything. Okay, Piva, remember from the top, like how we discussed. What I say? Just do your thing, but, you know, from the script, all right? Take it from the top. Action. Hello, everyone! I am Piva from Brazil, you know, the juggling. Cut, cut. Okay, let's take it. Let's get another take. Hello, everyone! I am Piva from Brazil. I am again in the Fiji Showcase. Yes, I am Energy, the beautiful show of circus and all the show in the world. Yes, I want to see you here. Okay, you know what? Why don't you just, you know, do your own thing, okay? Say it how you would say it. Go. Oi, eu sou o Rogério Piva, lá do Brasil, lá de longe. Bom, tô aqui no Fiji Showcase, esse grande dia, nessa grande semana de muitas atrações, assim como o espetáculo do circo. Sejam bem-vindos! Vem pra cá! Good enough. Did you get that? If you didn't catch that, catch Piva, the Brazilian juggler, at Fiji Showcase 2026 with his amazing juggling acts. Also meet the inflatable dinosaur and inflatable unicorn. The fun is right here at Fiji Showcase 2026. See you there. Blink and you'll miss the costume change. Straight from the Moulin Rouge in Paris, duo Ozzybella make their Fiji debut at Fiji Showcase 2026. Aerial skills, flying pole, hand balancing, jaw-dropping quick change illusions, world-class acrobatics like you've never seen. Catch Danny and Sasha live on the Vodafone External Stage. Vodafone Arena, 19th to 27th June. Don't miss the magic. Get there. Ena ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sema tu mai ena veiyasai vuravura, levu ra sema tiko mai, era bau gadreva tale ga mera nanumi ena Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna, o Josefa toka. Io. Vakabula tiko yani vei Josefa. Bula vinaka, bula vinaka. Roko Ravia mai Lutu, Wainibuka, Naitasiri, Ratu George Kadavulevu, Cako Bau mai Bau, Tailevu, Right. Mosese Lovoni Levuka, o Junior Tupsi qo mai PNG. Oi. O Jiwa tale mai Valagi, Bulia Ono mai Kadavu. Bula vinaka. Eratou sema sara tiko mai Wagga Wagga. Eratou sema toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Ia, vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni kece sara na staff ni Punjas, ni sema wale toka mai Punjas tale ga. E dua na nona booth e tiko i loma ya. Vakabula vei iratou na liga ni veiqaravi, ratou veiqaravi tiko kina na booth ni Punjas, na Fiji Showcase, right. 2026. Donu vakavinaka. Totoka na ivoli, totoka na bisikete, na kena veimataqali, na cookies, era so vinaka sara tu ga. E sega wale ga ni vula e dua. O ratou vaqo, rua se tolu vaya, ena dua ga na isau e lailai sara. Vaka me combo. Combo. Au qai curu cake yani na office, sa sinai tiko na neitou vanua, na neitou ruku ni teveli. Sa dina. Qo ka gona na ivoli mai vei Punjas. Sa dina. Na volivoli ga qo ka na gone ni Showcase. O koya na gone lewe ni marama ni Lau noqu itokani tiko i cake, e volia sara ga o koya e va na katini na bisikete. Sa dina. Sa dina. Sa qai kaya o koya marama ni Rotuma. Marama ni Lau qo, marama ni Lau. Tukuna o koya qo ka na stock qo ka me na tauri toka me yacova yani na Okosita se na. Na bisikete qori e vakirimu se bisikete qo me gunu titaki? Sa dina. Kirimu ko sega ni vakirimu. Iko marama tou tukuna vinaka vei kemuni o ka vakirimu se ko e sega ni vakirimu. O yau sa via ko vakirimu. Alright. Io. Baleta. Baleta ni kirimu vavaku se kirimu mamare? Mamare. No, iko dau buli pa, e? Tou vakabula mada vei iratou na ilala qo. Ratou na gone ni Viti, gone, ratou beci moli tiko qo mai Renmark, South Australia, na kabani na Costa. Vakabula tiko vei iratou na gone mai Burerua, vinaka vakalevu sara, me Saravo. Na sema voli mai na yakavi vinaka nikua. Vata vei rau, o na Isabella, o Ozibela, Ozibela, Ozibela. Rau a veiwatini o rau na rua ya. A yawa sara ga na, wu! Soli vukivuki. Pui. Vata mai na magic ya. E matalau mada ga ni da raica ni sega ni ka vou na noda vanua. Io. Ka eda dau sarava tu ga, e? Io, dua vei iratou na dau veivakamaruataki, dua tale ga na group na vou. Ratou cakava tiko na kena qo, io, se bera sara tiko ni ratou se yacova na level ya. Vaka me gymnastic style tu, e, acrobatic, ko na veivuka yake vaqo i maliwa lala. Ko me vatu mai vaqo na yavana. Au raica ni ra marautaka sara tiko vakalevu ira na luveda. Io. Ira marama ni valagi, ni marama ni valagi, o na sa bau flexible. Flexible, tamani flexible. Au raica ga kena tereni, na tereni. Io. Ka sara ga ya tukuna o koya, tereni. Na fiti tiko vei rau sa tiko vinaka sara. Au qai vakamuria tale vei ira na marama ni Viti me ra, Oh! Mai. Au sa tarogi koya, "Man, you're very flexible." Tarogi koya, "Yes, it's very easy. I can teach you." "No, don't teach me." Qai teach ko sa ka rara musumusu na. O, na rice. Ko me caka wiriwiri tu ko i cake na yavana, e? Qori. Ko na dua na yavana tu i ra, me qai dua na yavana tu i cake. E sa bui yawa sara ga. E yawa ga vei koya na magic. E, vei kemuni na sema tiko mai, e rau curutaki vaka na dua na isulu, na isulu ko vaka tu na taunamu, lo, e. Curutaki loma qai kuritaki vaqo vaka ga na sulu ni yaqona. Qori. Na gone bisu kina vaqo. Sa veisau tu na nona isulu. Sekoni ga, sekoni, e sega ni yacova dua na miniti. Sega ni yacova dua na miniti. Veisau vakarua, vakatolu na nodra isulu. Io, dua, io, vaka me tolu tiko na. Io, vakatolu, io. Sa bui yawa sara ga. O Adi Demesi, Adi Demesi, matai ni gauna ratou perform kina siga ya. Gole sara ga na koya me lai raica, toro Au mo toso voleka. Matalilo. Matalilo, coba sara toka na matalilo, toso voleka me lai sarava vinaka. Sa lesu tale mai sa tarogi ni vakacava. Io. E, dua na ka iko vulica, se dua na ka iko vulica, sega. E lawalawa. Io. Iko gani tiko ko na shots ko me dadara qai lai yali vakasauri wai, dissolve na wai. Vaqo ko ia me curu batabata. Ka so ni vakaweleweletaka kevaka o na via sarava rau. Gole yani se vo tiko na siga ni mataka, vakataka ga kina na siga Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai. Rau na veitavi tale tiko kina, rau na veiwatini, rau gole vakayawa sara mai Australia, right. Aussie Bella, ena soqo levu ni Fiji Showcase. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale vei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Io, Mika, Ela na Domoni. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.